hantle batho ba kgathatswang ke moya, boholo ba batho bo kgathatswa ke moya o tswang kae. Nkile ka e bua taba ena ha ke sa le ka Kgotjheletsane, empa ke rata hore ke ya atolose hanyane hobane ha ntse re ya re mamela mapaki a tswang ka hara dikereke tsena tse ntseng ho buahala ka tsona, ke hana mo re fumanang hore tse ding tsa dintho tse etsahalang ka hara dikereke tseo ke tse bang di tsejwa ke bakereki ba kerekang dikereke tseo, rona ba bang ha re di tsebe. Hobane ntho e kgathatsang bana ba Modimo haholo tabeng ena ya moya, o bona bana ba Modimo ba na le diphephetso tsa taba tsa moya hobane ditaba tsa moya di tshwere maphelo a bona. Ho salang le nnete ha hona motho ya sa rateng hore a natefelwe ke bophelo boo ba bo phelang. Hobane ha re tla tabeng tsena tsa moya, re fumana moya o kwala mamati a bophelo ba motho. Re fumana moya o tshwara bophelo ba hao o sa batle ha o ka wa hola moyeng kapa wa hola bophelong le dintho tse bang o labalabela o ka di fihlela, moya wa o tshwara. Jwale potso ke hore na ke ka lebaka lang moya o sitwa ho iponahatsa, ebile moya ona e le moya o soto o kgohlahetseng o isang batho timelong. Empa ditabeng tseno kaofela tseno tsa taba tsa moya, o utlwa ho ntso o kenywa Modimo dipakeng. Empa ha re ya ditabeng tsa mangolo, re fumana mangolo a le kgahlano le meya yena ya baditjhaba. Re tla re ke meya ya baditjhaba hobane mangolo ha amohele kapa ha re bolelle ka meya yeno e le meya ye lokileng. E le nnete re na le mapaki ka meya yena, hobane meya yena ya sotla. Eno ha se karolo re ke ra e balehelang, e ya sotla meya yena. Re fumana ka hara dikereke tsena tse re di kenang efangedi e kgolo e le ya hore batho ba sebelletse moya. Ana moya wo ke moya wa nnete? Ke ka lebaka lang moya wo o sa hlabolle maphelo a rona? Ke ka lebaka lang moya wo o sotla bana ba rona, o sotla batswadi ba rona, mme ebile o re sotla le rona? Ke moya o tswang kae? Nnete fela ko hore ha re kena ka hara dikereke tsa moya, nnete ya hlokahala bana ba Modimo. Ke ba bakae batho ba phethetseng moya, be moya o fetotseng maphelo a bona, be malapeng a bona bophelo bo leng monate, be di-families tsa bona di kgotsofetseng ke batho ba sejelleditsweng moya, hore moya wono e ba o sebelleditsweng ke moya o tliyang bophelo ka hara di-families tseo. Nnete ke yona e hlokahalang, hobane batho ba phethetsweng moya ka ntle ka mo ba bitswa baloi. Batho ba phethetsweng moya ka ntle ka mono, boholo ba bona dipelo tsa bona di ntshofetse ka lebaka la maeto e ba tsamaileng a boima. Re keke ra ba sola
re tlamea ho sheba fela hore na ba tsamaile maeto a jwang, ana a fetotseng dipelo tsa bona. Ye nngwe karolo ke ya hore na moya kapa meya e ba e amohetseng e ba sejelleditsweng ka yona ke meya e tswang kae, ke bo mang ba phelang ka hare ho batho bao. Hobane boholo ba batho ba moya, hore moya o sebetse, ho na le se seng se tlamehang hore se etsuwe hore moya o tsebe ho sebetsa. Ba bang ka hara dikereke tsa bona, moya e ba o sebedisang kapa moya e ba profetang ka ona ke moya fela o sebetsang ha ba le ka hara ditshebeletso tsa bona, e leng dikereke. Ka ntle ka mona moya ono ha o sebetse. Jwale ke hona mane mo ke neng ke bontsha kere, jwale re fetohile makgoba a dikereke, hobane meya yena e tshwereng maphelo a rona e sebetsa fela ha re le ka hara dikereke tseo tsa beng ba tsona. Dikereke tseo ke tsa beng ba tsona, kapa ke tsa malapa ao a tshwereng dikereke tseo. Rona re fetohile makgoba ka hara dikereke tseo. Ebile makunutu a malapa a nono ke ba re hulang ka bongwe hore kenya ka hara makunutu a malapa ano hore re be makgoba a kokotetsweng ka hara dikereke tseo tsa malapeng ao. Jwale ebe re a tloha rona re nka dintho tseo tsa malapeng ao a dikereke tsa re di kenang, re di tliya ka hara malapa a rona le ka hara di-families tsa rona, re a introducana kwana kaofela, re kenya batho ka hara dikereke kapa ditshebeletso tsa re di tsamayang, re a recruita tlohong bophelo bo teng. Empa ha se re hetla re sheba morao, ke bophelo ba ho sotleha. Mme bohloko bo bong hobane batho ba kgathatswang ke moya, nnete fela ba batla ho fola meyeng ya bona. Hobane moya ha o kgethe thuto e motho a nang le yona. E tswe moya o fasa kapa o tlama bophelo ba motho ka mong e bang a hlasetswe ke moya o. Jwale se tla o makatsa ke hore moya o ke moya e re fumanang hore ho tshwaetswa batho ka ona moya o. Motho ye mong le mong ha ba le ditsietsi tse mo kgathatsang, o kenywa ka hara moya ona hore a sejelletswe moya ona. Jwale re fumana re kopane ha re hlokomela kapa re sheba hore merabeng yena ye fapaneng e re leng yona ka hara naha ye ya borona ya Afrika Borwa, re etsiswa ntho e le nngwe. Ha re bone eka morabe ka mong o lokela hore o emele setso sa wona. Ha ke tsebe hore na taba eno e bakawa ke taba ya hore se re nyallaneng, kapa motho ye mong le mong fela ba mo tshwasitseng ba kgona ho ka mo fetola, ba mo fetolele setsong seo kapa nthong eo e ba mathang ka yona morabe woo o tlabeng o matha ka tumelo eo ya setso. Ha re tla ka ditabeng tsena tsa meya ena e re buang ka yona. Jwale taba e kgolo ke ya hore bohle ba tswileng ka lesoba la nale kapa ba phunyohileng ditleneng tsena tsa tau ena kapa tsa sebata sena sa moya o, ba kgonne ho ka tsebana le ho amohela moya ona e re buang ka ona, e leng moya o halalelang, Holy Spirit. Taba eno e bohlokwa haholo hobane
moya ona o halalelang o fa tokoloho ya bophelo ba hao o tswa ka hara ditlamo tse bang o tlangwe ka tsona hobane re tlangwe re le batho ka ntle ka mona. Ha o tla ka puong ena ya batho ba dingaka ba tla o bolella hore o tlangwe o kenyeditse seqetho o louwe. Dipuo tseno tse buahalang ha o tua ka lefapheng leno e le nnete le dintho tse etsahalang. Empa ke qetelletse nna ke bona leetong la ka ho tloha morao kwana hore nnete fela tumelo ya motho ya dumetseng ho moya o halalelang, motho yeno o tswa ka lesoba la nna le bophelo bo ba teng ho yena. Hobane ha shebe ka nqena, ha shebe ka nqena, o topalla fela a shebe hore dipakeng tsa hae le moya o halalelang ke eng ya tlamehang ho etsa, ke sefe sa tlamehang ho sutha ho sona ha re tla ditabeng tsena tsa meya yena e mengata e tletsetletseng ka ntle ka moo. Hobane meya yena ha ena mohau. Meya yena ha e batla dintho o a tlameha hore o tele tsohle tsa bophelo ba hao, o rekise hore o sebelletse meya yena. Ke batho ba bangata haholo be nna ke seng ke fetile ke fapana le bona mona ka ntle ka mona re bua yona taba ena ya meya yena. Jale ke mona re a utlwa letsatsi le tjhabang le le dikelang batho ba seng ba fetile meyeng. Jale ka hono ke ka ho ke reng re a tlameha jwang kapa jwang ho ema ka maoto bana ba Modimo, ho mema lerato dipelong tsa rona, ho thusa ho ntsha bana ba bang ba Modimo ka hara ditlamo tsena tse ba keneng ka hare ho tsona. Re ba thusa fela ka hore re ba rerele evangeli e phelang, ene ke ntseng ke rera ya moya o halalelang. Hobane jwale ke fumana ka hara naha ye ya bo rona re na le bothata bo le bong ba hore batho ba ikarotse dikotwana, batho ba bang ha ba support bodumedi bo itseng, batho ba bang ha ba dumele ho se itseng, batho ba bang ba tla o jwetsa hore rona re kgutlela morao setsong sa bo rona. Nnete fela nna be seng ke fetile ho bona ke ba botsa, ba phopholetsa. Hobane boholo ba batho morao kwana ha ba tsebe hona ho no etsahalang. Malapa a eme ka ntle ka mono, le ha o ka bua ka setso, le ha o kena ka hara malapa ano, ha ona nnete ba ka o fang yona ka hara letsoho. Se teng ba tlana ba o jwetsa hore rona re fetile ho etsuwa tjena le tjena le tjena, mme re pheta seno se rileng ra bona kapa ra se rutwa se etsuwa. Ha ba no o fa ka botlalo hore na hantle e leng yona taba e etsuwang morabeng o kapa setso se etsuwang ka hara lelapa le ke sefeng se ka tliyang maphelo a bona ho pholoheng. Ko phopholetsa nakwana kaofela re a phopholetsa, empa ha re bua ka moya o halalelang, motho ye mong le mong o clear o a tseba hore na ke eng sa lokelang hore a se etse ho mema moya o halalelang. Hobane moya o halalelang mo lerato le leng siyo teng ha ho dule. Moya o halalelang ho motho ya tlalellaneng, a angry, a nang le anger. Moya o halalelang o a sitwa ho ka dula ka hara motho a jwalo. Jwale motho a jwalo o a tlameha hore a itukise, mme ha o na le lerato, moya wa hao o lokolohile, o kgona ho kopanela le bana ba bang ba Modimo, o kgona ho arolelana le bana ba bang ba Modimo, o kgona ho kgothatsa bana ba bang ba Modimo, o kgona ho aha bana ba bang ba Modimo, le ho ba ruta hore na lerato la moya o halalelang ke eng.